Good morning, good afternoon, good evening, uh, senior officials, um, executive director of the APEC Secretariat, Tansi Rebecca, APEC Chair, Torohana, official observers, friends, and colleagues. Um, again, a very warm welcome to you and your delegations. Um, I recall that a week ago we met to discuss the post 2020 vision, and prior to that, we met in late May to uh, convene the first ever VSOM. Um, I believe that these virtual meetings are steadily becoming the norm. Um, I guess that we no longer feel awkward speaking to a screen in an empty room and staying past our bedtime to participate in meetings. Um, since the last VSOM, a number of committees and fora, including the Committee on Trade Investment CTI and SCE, um, have convened virtually to pursue the priorities we set earlier this year. I'm glad that these committees and fora responded promptly to the suggestions by all of you, the senior officials, in keeping the momentum for APEC 2020. I believe that many more will follow suit. Um, in these trying times, we can be comforted by the fact that we continue to engage with each other regularly. The solidarity that is shared among our economies is the embodiment of APEC we must take it upon ourselves to strengthen our ties in order to better adapt to the trials and tribulations brought about by the pandemic, subsequently coming out of it stronger than ever. Um, colleagues, I would like to remind that we have already received instructions from our ministers for trade, MRT, um, last May, uh, to take all necessary steps to ensure that the, slow, that, that the flow of essential goods and services across the region remains undisrupted. We were also instructed to develop a coordinated approach to collect and share information on policies and measures regarding COVID-19 and its economic effect. So here we are now to take stock of our progress and determine concrete action and next steps in achieving our assigned goals, which we will then present to our MRT when they meet tomorrow. It is important that we can present a united front on these initiatives and provide assurance to our ministers that we are able to deliver according to their instructions so with this in mind um, let us adopt an open and flexible approach to the items for our discussions today only then i believe that we will be able to promptly progress the establishment of a platform for coordinating and sharing of information regarding policy responses to covid-19 facilitate movement of essential goods and personnel across borders in addition to setting up fund to aid our cooperation in this sphere um uh, specifically i must stress that the declaration on facilitating the movement of essential goods in apec could be a significant deliverable for apec for the M for the vmrt which could demonstrate our commitment to promoting regional trade so i call upon colleagues to exercise as much as possible flexibility in accommodating this declaration in order to accomplish concrete deliverable for the vmrt meeting tomorrow uh, notwithstanding we have to be wary of the fact that the asia pacific business community is crucial in laying the groundwork for the region's economic recovery and resilience. so to this end, the apec business advisory council, apec's recommendations to the mrt is a good reference on how we can enhance the public and private partnership for a more sustained recovery. Um, it is important for us to realize that much of the successes or failures of the agenda that we have identified for this year will depend on what we as APEC senior officials will do this year. More than ever, we have to show that we are able to rise to the occasion and through our consolidated efforts can produce concrete deliverables in a timely manner for the region. Um, colleagues, I'm sure that our discussions today will be fruitful and we will be able to produce substantive outcomes to be presented to our ministers at the virtual ministers responsible for trade meeting tomorrow, 11 a.m. nation time. Thank you.